Horasma dihita saluhutna. Adorak somar sahur hita dohot hata nitu hata. Jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata naga betul jamita di partangiangan di bagasa tikion. Tarsurak do di sada Samuel saplonom ayat sada 1:10. Ujaha majo hata diturpuki di tonga-tongata. Laos ta pewitihu ma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Dunginin na Jahuba ma tu si Samuel. Sadia lilengok ko marsak taringo tu si Saul. Nau pola hubolokon asa unang beraja ibana gumonggom Israel. Gohi masahamu doho miak jalalahu ho naik suruhonokku ho tumopo si Isai isi ni Betlehem ay nunga hupili diau sada sian akka anak na bahen raja dungi ninna si Samuel ma songo dia ma lakak kutusi ay bigiun si Saul ma baritai jadi bunuon nama au dungi ninna Jahuba ma tugu-tugu ma anak di lubu sada jala dohonomu ma laho mamele tu Jahuba duau ubahen naro ikon pio ommu huhut si Isai tu pamilia ni dungi ahu pabotoho tuho manang aha si bahenommu ikon miahammu diau manang ise si dohonokku tuho dungi di bahen si Samuel ma nani dok ni Jahuba jala saha tibana tu Betlehem jadi tarsonggot si tutuma akka si tua ni hutai maju pakko ni bana huhuk didok hata hademakod do na hina rohommu dungi ninna ibana ma hademakod do laho mamele tu Jahuba duau ubahen naro manguras mahamu asa rohamu dongakku tu pamiliani dungi diuras ibana ma si Isai dohot akka anakna laos di piuna sida tu pamiliani jadi dung masuk nasida dibereng ibana ma si Eliab gabe ninna rohana ma oddo huroha si miahan di julu ni Jahuba alai didok Jahuba ma tu si Samuel unak ko mamereng turupana manang tutongam di dagingna ay nunga hubolok ko nang ibana ay dada marguru tu parnida ni jolma yang go jolma rupa do nani idana alai anggo Jahuba roha di bagasad do nani idana dungi di josi Isai ma si Abinadab jala di dokon ibana mamulus sia julu ni si Samuel alai ninna si Samuel ma ibana pe dang na pinilik ni Jahuba dungi di dokon si Isai ma si Samma mamulus alai ninna si Samuel musema ibana pe laos naso pinilik ni Jahuba do jadi songoni didokon si Isai pitu akka anakna mamulus sia julu ni si Samuel alai ninna si Samuel ma tu si Isai danga dong na pinilik ni Jahuba sian da sidai dungi romuse hatani si Samuel tu si Isai holanod do akka anakmu dungi ninna ibana ma tinggal do pe yang go siap pudani jala ida ma marmahan biru-biru do ibana jadi ninna si Samuel ma tu si Isai suruh mamangalap ibana aidak tagamun hudul hita lahomangan da jolo ibana tuson jadi disuruh ma namangalapi ibana alai tarrado dagingna uli dohok rupana sorur do rodi panailina dungi ninna Jahuba ma hehe maho miahi ma ibana ai ima ibana jadi dibuat si Samuel ma sahan parmiahani jala dimiahi ibana di tonga-tonga niaka hahana dungi songgok matoddi ni Jahuba tu si Daud ola nina sadari i dohot tujuloon dungi borhak ma si Samuel laho mulak turama ima saatna donga saha persiawan di bagasan Tuhatta Yesus adong do sada kisah nyata di sada huta ima taringot tu sahalak yanakon ni keluarga na sangat sederhana amung na sahalak pertiga-tiga kayu bakar do jala omakna berdagang kecil-kecilan do mengurupi tu kebutuhan ni keluargai
Dak pola adong kelebihan ni anak konay na menonjol. Dada sian keluarga na terpandang ibana. Dada anak ni namora. Baka sipata lau sikola pe ikum merdalepak do ibana ujui. Alai nak pesongo ni keadaan na tekud do ibana. Ringgas marsiajar. Dang murah menyerah tu keadaan. Duk sekian tahun naso diperhituk ko torop jolmahian ibana. Ternyata dipakai di Bataro anak ni keluarga na sangat sederhanai gabe wali kota, dungi gabe gubernur, bahkan satu presiden, ima Bapak Jokowi, mantan presiden Indonesia. Torop do halak naso mendugai, HP justru boy gabe pemimpin di negara tanah belgaon 2 periode. Marhite kisah nyatai di paingok do, pabuah hita jolma jutad dope menilai sasahalak siar rupa, sian latar belakang keluargana, sian hamoraonna, sian penampilanna. Alayang go jahoba, roha di bagasa do nani idana. Songonima nasanga Jepang nang di pamerengan ni si Samuel. Uju disuruh debata ibana, laho mamiahi sahalak anak kondisi Isai bahen raja di Turpukon. Nuaing adong ma manang napiga nabui si putih hatta sian Turpukon. Naperjulu dak pasobun ni debata akan aporsiai lalap di bagasan arsak ni roha. Donga saha porsiaon marsak do si Samuel marningot naung ditulak debata si Saul asa unang beraja gumonggom bangso Israel. Alai didok debatama tu si Samuel gohi masahamu doho miak jala lahoho tumopok si Isai isi ni Betlehem ay nunga hupili dia usada sian akka anakna bahen raja. Artina naing udutan ni debatama muse sakap na tu bangsoi. Dang jadi masa lalu nasodenggani ima di masa harajaon si Saul manudati akka sakap nauli ni debata di tonga-tonga ni bangsona. Di perdalanan ni ngulutau pesongonido sipata uludo songon si Samueli saya di bagasan arsak kita menyesali kegagalan noksalpui. Isarana kegagalan di perkerijuan, di keluarga, manang dia kehaputusan doh pangulahonon na hurang. Dampakna tubuh ma akka pakilalaan na pesimis, doh akka harapan-harapan na redup, mulai ma kehilangan semangat. Alai marsiajar siat Turpukon, ternyata mulu jonok tu Tuhani, apalagi ma mulu mangasahot Tuhani, dak pasobum ni Tuhani hape so urupanna. Songo pengalaman ni si Samueli nasay marsak marningot kegagalan ni si Saul. Dang di pasobu Tuhani ibana lalap di bagasan arsak ni rohana. Alai diurupi Tuhani do ibana hehe sian arsak ni rohanai. Ima marhiti na marsuru si Samuel asalaw madapoton si Isai di Betlehem. Ainunga dipilih debata sadasian anakna bahir raja ni bangso Israel. Laos sunggul-sunggul may nang tuhita. Molo say mga sahot Tuhani hita. Manak songo dia pe arsak ni roha na songgop dinguluon. Pos dorohata naso pasobun ni Tuhani. Napaduahon, dada ruhut perduru nagabe patokan di debata alai roha perbagasanido. Donga saha porsiaon, tagad dibereng si Samuel, si Eliab, ima anak siakangan ni si Isai, gabe ninna rohana ma, odo huroha si miyahad di julu ni Jehovah. Mungkin didok ibana songoni, ala sumammara dibereng ibana penampilan manang tampang ni si Eliabi, songon sahalak raja. Gabe pitor di surah rohana ma si Eliab nalaho simiahan gebe raja. Hape dangi na gabe patokan.
Alai didok Jehoba ma tu si Samuel. Unak ko mamereng turupana, manang tutongam ni dagingna. Yang gojol ma rupa do nani idana. Alai anggu Jehoba roha di bagasad do nani idana. Imanaking na di ayat pitui. Donga saha porsiaon, memang molo patokan ni portibion, jutad dope say marguru manang menilai sian tampilan luar, manang mamereng rupa. Ala uli rupana, ala jigis penampilanna, ala merjabatan, ala namora, mertitel, ala malomak katai. Gabi ima patokan laho patujuluhun sasahalak. Niat dak salai, jala dia ke konteks tertentu rikok do kriteria tuaka si patujulun. Alai akka ruhu perdurui naeng ma hatarida ni roha perbagasan. Iko jupang madisi ha porsiaun na tugu tu debata. Tulus ni roha, haposan, doho serep ni roha. Nian dak setaboto rohani jolma. Alai denggan manangdang rohani sasahalak, dang adong nabui mersibuni sian adopan ni dewata. Halak namarnak punahon roha perbagasan na denggan, bui sajodo tampang luarna biasa-biasa. Alai rohana macai holong situtu martuhan. Justru tipe nasongonido di halomoh Tuhani. Daripada hebat idao tampilan luarna, sampai martopaki, jala menguduhi rupaning torop jolma mernil ibana ala ni jagona. HP aslina berbeda do sian perkiraan di natoro. Alanima disungguli hata di debatahi tadi tikyon. Babua dada ruhu parduru nagabe patokan ubain di halomoho debata. Alai roha perbagasan ido. Alani unak pitur hatop sebi-sebi pamerengta tuhalak ala hurang penampilanna. Jala unang menek roham, molope biasa-biasa penampilanmu. Ai roha di bagasad do nani ida ni Jehoba. Ai dada ruhu parduru na gabi patokan di debata. Lahu memilitita gabi hasian ni debata. Alai roha perbagasan ido. Di baheni sai taparnak punahom ma. Roha perbagasan natama dia dupan ni debata. Asa halomoan ni debata ngulutta. Napatuluhon naboy si putihatta siya turpukon. Jok do pamiliton ni debata marasing siyan pamiliton ni portibion. Donga saha porsiaon, dung mamolus anak ni si Isai na pitui siya jolo ni si Samuel. Alay danga dong agia sadape na pinilit ni Jehoba siya nasida. Dungi disukun si Samuel ma si Isai. Holanod do akka anakmu? Didok si Isai ma mangalusi. Tinggal dope yang gusiap pudan. Tongom marmahan biru-biru do ibana ninna. Dukoni disuruh ma mangalapi ibana. Duk saha siap pudani dijabu. Ima na margoar si Daud. Ninna Jehoba ma tu si Samuel. Hehe maho, miyahi ma ibana, ay ima ibana. Dungi songgok matod ni Jehoba tu si Daud, olat ni nasadari i, dohot tujuloon. Jadi, ati pedang di padohot tian si Daud tu parpunguani, ala mungkin di rohani si Isai pe, dang masuk etongat dope si Daud tu pamilitoni. Manang dak pantas dope si Daud tu pamilitoni. HP justru si Daud do dipilih debata si miahan ni si Samuel, gabe raja ni bangso Israel. Siani taida do, babua jok do debata manodo akka si pilitonna marasing sian pamiliton manang paretongan ni portibion. Dumutusi ahama hahona anna dingulutta. Songon si Dauti, hitape dohok do dipilih debata. Alai dada ikon gabi raja sudah hita dipilih. Alai ganup ruas nunga diju jala dipilih debata hita di bagasan pakokopon itu hatta Yesus. Asa gabi habaoran ni pasu-pasu dohot holong ni Tuhani hita
di tonga-tonga di keluarga, di perkerejuan, di huria, doho di masyarakat. Dumutusi di igil lo siya kita hasatiota na martuhani. Memang dang na pola ikko gabi halak na terberita hita na populer, manang dang na pola ikko sude hita marnapunahon keahlian na menonjol. Alai mulu sude hita marnapunahon rohana setia marpanguliot tu debata. Ido di ida jala di todo debata gabi akapar jabar di harajaon. Alani sada narikot si parroha honotta. Dada soal hebat ni kemampuatta. Alai bohado rohatai diadupan di debata. Apakah kita hidup dengan iman, kerendahan hati, dan kesetiaan? Mungkin torok dosa kita na merasa hidup biasa-biasa. Dangadong dopena bui si bangga honon na siya dirina manang siya keluargana. Martibakon kadungan na asing. Alai mulu ukap do rohatai jala rade pakyaon ni Tuhani. Totu todoon jala urupan ni Tuhani do ibana asa gabi habawaran ni pasu-pasu nasian Tuhani. Yang gozol mamanang portibion rupa do nani idana. Kelebihan do kemampuan do patokan. Alai anggo Jehovah roha di bagasad do nani idana. Alani lasma rohan. Molo di todo de batang ulum gabi habawaran ni pasu-pasu. Ai ido sadatadda babua di halomohod di batado ngulum. Ala halak naradi gabi habawaran ni pasu-pasu na siya di bata, tudus do itu halak na mangulahon parsuruhon ni di bata. Atong, ala daksi ida rupa di bata, alai roha di bagasad do nani idana. Say tapar napunahom ma roha na denggan, roha na yas, roha na setia, unang roha na marsipalesem. Jala siya roha na denggani, ruar ma akka parange ni akka anak hati guron. Ima parange na makaholongi di bata, doho makaholongi dong atta jolma. Ai ido di halomoh di bata siya kita, akka tinubus ni Tuhatta Yesus Kristus. Amin.